TV kalian sakit atau tidak mau berbicara? Di sini aku hanya memakai remote untuk kecilkan suara dan mouse untuk menggerakkan mouse-nya. Mari kita lihat perbaikan volume pada TV LED. Oke, di sini tampilannya seperti ini. Kita ke Google Play Store, lalu tulis volume control. Aku memakai yang ini. Kita install. Tunggu sebentar. Sudah. Lalu kita masuk ke dalam aplikasinya. Ini next. Sistem sudah teratur, sudah diatur dari sananya, dan TV kalian sudah bersuara lagi. Kita coba. Tada! Kendala di TV saya seperti itu. Sekian, terima kasih.